Newydd gyrraedd i Trawsfynydd, um, dyn ni yn yr Egwrn? Egwrn, na. Ysgwrn er mwyn y nefoedd! Ti Hedd Wyn! Mae fe'n lle stunning nag yw e? Bydd e'n neis achos mae Rich ma, so mo le ma fe. Dwi'm yn ateb. Mae fe 'di cysgu mewn. Mae bron byw yn cw. Dim sôn o Rich bore yma. Wi'm yn siŵr um, beth sydd wedi digwydd fyna. Wi'n credu oedd e'n canu neithiwr, so gobeithio bod i, i lais e'n iawn heddi, neu bydd pethau'n dawel iawn. Mae'n speed ar ran ma. Beth y gloch, wan? Amser cino erbyn. Awr a hanner yn hwyr. No! Le ti wedi bod? Mae'r car di malu. O ie! Ar funud! O'n i'n disgwyl bydd e'n hwyr. Chi'n iawn? Na! Dim ond... Mae Richitha rock and roll da, felly oes dim byd mynd i fod yn straightforward a fe, t'mo'? Da ni yn yr ysgwrn rwan, ond sgen i'm lot o amser, so da ni'n gorfod mynd. Come on then. Come on. Wel, dyna ni. Troi lan i gartre bardd y Gader Ddu er mwyn ei anwybyddu e. O gen o gig neithiwr um, lawr yn Porthmadog a dwi'n meddwl bod o wedi cael gormod o sherries, dwi'n meddwl. So dwi'n siŵr bod o wedi ofergysgu, fod yn onest. Efo pwy, dwi ddim yn gwybod. O gen i gig neithiwr, so Ti glas o Prosecco. Glas neu botel? Botel. A wedyn, oedd y car ddim... Oedd o'n cychwyn. O ia. Oes rhywun yn ei gredu, a gwedwch. Oedd hwnna tymed bach fel bod yr ci wedi byta gwaith catre, so wi'm yn siŵr os na beth oedd e. Watch it, di mynd trwy twll fan hyn. Hey, watch dy hun. Watch dy hun, man. Come on, Jamie! Da ni'n mynd i gerdded dros y top i'r argae, a wedyn cerdded ar hyd y ffordd i y gorsaf bŵar. Da ni'n gorffan y daith yn y caffi. Mae y teulu 'di rhedeg y darn sgota am blynyddoedd maith. Maen nhw'n rhedeg y caffi, so mae'r rhan mawr o hanes y teulu. So mae Llyn Trawsfynydd, mae llyn mwya artiffisial yn Nghymru. Mae hynna'n sgota fanna. To, so ni'n iawn yn eistedd fanne am ryw ddeg munud, chwarter awr. Ie. O, so ni'n bod... O, byddai'n cwmpo i gysgu. Be sy'n fewn yma wan? Loch Ness. Loch Ness, Trawsfynydd. Mae hwnna'n symud. Loch Ness di dod tu ôl fi! Oedd y monster tu ôl i ti all along, Bethan. Ta beth, mae di bod yn weddol fflat hyd yn hyn, ond lan maen nhw'n mynd nawr. Da ni'n mynd fyny chdi bach wan, um, at y top. Ti'n barod Bear Grylls? Wy'n enjoyo hwn. Felly daethon ni lan i'r top o fynydd, oedd e'n eitha hike. Ffili credu bod ti yn Louis Vuittons yn cerdded lan 'ma. Ma' fe yn trainers Louis Vuitton, so ni ddim yn disgwyl lot o gerdded heddi fod yn onest. Ond na, oedd e'n eitha heriol. O, waw. Be 'di hein? O'dd dy mam wedi setio'r picnic fyny. Fan 'yn 'dyn ni fod i ga'l o? So be, dwi'n falch bod fi'n gallu deud bod fi'n dod o Trawsfynydd. Mae'r jyst gymuned yn lyfli, mae'r golygfeydd jyst yn hardd. So ti hiraeth am adre? Hmm. O dwi'n byw yn Darlington, mm. a mae'n neis cael dod adra a jyst gweld teulu a ffrindiau. Dwi'm yn meddwl dyn ni sylweddoli beth sgennyn ni ar stepen drws. Mm. T'mo? Ti'm angen mynd i ffwrdd rili i fynd ar dy wyliau, nag Mae gen ti hwn. Reit, so da ni wedi cyrraedd y top. Waw. Ac da ni efo'r mynyddodd, y llyn, gorsaf bŵer. Waw. Be sy'n funny? Oedd e'n ddoniol i fod yn onest, i clywed un Rich yn trial bod yn serious a gweithio ni amdano'r hanes 'ma i gyd, ma' fe 'di bod yn adolygu. Ma' fe jyst mor naturiol a beautiful a wedyn 'ny ma' nhw jyst fynna. A wedyn 'ny ma' jyst blocen mowr o concrit, bo' nhw jyst 'di cael eu clopo 'na fel dau sgwâr mawr rili. So be' 'dan ni weld fam 'cw 'lly? Ma' Wyddfa. Fyna. Yndi. Nantlle. Dyffryn Nantlle. Edrych mas ar yr mynyddodd fyna a gweld manod fach a manod mawr, er dim na beth nath Richard galw e. Manhwt mawr. Manhwt! Manhwt! Manhwt mawr. Na, ci. Manod mawr. Manod mawr. Manod mawr, o reit, oce. A manod... Bach. Bach, bach, o reit. Ydych chi'n barod? Yndan. Ie. O'n i lawr. Good. Mae safon y sgwrs ma wedi mynd lawr yn barod, Richie. Ti mor lwcus efo tywydd. Dwi'n gwybod, ag yli, argae Trawsfynydd y fama. Da ni wedi cael lot o law, so mae'r afonydd yn llifo fewn i'r llyn, a wedyn mae'r llyn gadael y dŵr lawr. Pryd da ni'n mynd mwy agos, nwch chi weld o, a mae'n breathtaking. Yr argae wedyn ni, fi byth 'di gweld unrhyw beth fel e yn fy myw i fod yn onest. O' hwnna'n rwbeth rili sbesial gymaint yng ngwynt i ddeu gwir achos o'n i'm yn disgwyl y lli o gymaint o ddŵr yn mynd drost yr ochor a ma' hwn yn rwbeth sydd ddim yn digwydd yn amal iawn so 'dyn ni 'di bod yn lwcus iawn heddiw. O'n i 'di edrych lawr a o'dd y gwynt o'n i'n teimlo, o'dd e fel o'ch chi gallu teimlo'r niwl arnoch chi. O'dd y teimlad mor anhygoel, o'dd e'n berffeth. A oes posib gwneud y daith yma yn fwy anhygoel, gwedwch? Waw, ydi'r côr 'na am ni? Yndi, mae ffrind gorau Lona yn arwain côr Meibion Prysor, a da ni wedi gael nhw yma heddiw ar diwedd y daith. Chwarae teg. Pan dethon ni nôl i'r llyn a gweld yr côr yn disgwyl, oedd hwnna'n tamed bach o surprise. O'n i'n meddwl oedd hwnna'n good move wrth o Richard fyna. That seemed really emotional. Oedden nhw'n canu cân am Trawsfynydd a dwi'n meddwl oedd just twtsio fi a just, dwi'n bo, nes i just dechrau crio. Ma' hwnna 'di bod yn, dwi'n me'wl, gorffeniad rili, rili lyfli i'r daith 'dyn ni 'di ga'l 'ma heddiw. Aelod o boy band sy'n bellach yn byw oddi cartre yn gwrando ar y boy band lleol yn canu am Drawsfynydd. Take that. Da iawn, boys. God, ma' hwnna'n emotional. Fi'n crio bob dim. Mwy na thebyg achos bod ti'm 'di cael bwyd eto. Wel, dwi am drio neud quiche, ond dwi ddim actually gwybod sut i neud quiche. So, mam! So oedd y bwyd, y picnic, o hwnna'n really, really stressful. Trwn ni chydig bach o bacon i mewn yn fanna, ia? Na fo. O mam bechod, mae hi 'di helpu fi. Da ni'n mynd i roid o yn y popty. A faint o hir, mam? O, ryw 20 munud, ia? Te pnawn oedd y style. Nes i wneud ormod o fwyd, dwi'n meddwl. So, mae mam 'di helpu fi wneud y picnic neithiwr, do mam? Do, gobeithio newch chi joio. No. Diolch yn fawr. Oedd e'n eitha amlwg faint o help oedd Richard wedi gael. Cheesy sausage rolls, quiche, scones. Oedd e'n ffrindiau gorau gyda arweinydd y côr. Oedd ei fam e wedi bod yn helpu fe yn goginio. Mae yna halen a pupur hefyd os ydych chi isio. Mae hwnna'n adlewyrchu ar y teip o foi yw e'n gallu llusgo bobl mewn i helpu fe i creu rhywbeth wahanol. Ma' hwn yn blessing lush. Ydi o'n neis? Dwi 'di trio fo, so... Really nice. I ware teg, oedd e 'di roi lot o ymdrech yno fe. Hyd yn oed, sai'n credu oedd e'n gwybod beth oedd vegan ar dechrau'r pennod. So mae gen i surprise bach arall i chi. Dwi wedi cael llun o'n ni gyd mewn ffrâm. O, chwarae teg. Chwarae teg. O, ma' hwnna mor cute, diolch. Iechyd da. Iechyd da. Diolch yn fawr iawn i ti. Jamie. Cheers.